Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagagat kan nasingpet ni Helen. Sadot, kan napannakalmat tinapintas animaya. Agpadada nga agina, amang tagtagibasit kan ni Helen. Gapo, iti kasasaad daytoy. Napan ni Maya iti kabesera, tapno mapan agin roll. Iti may nga aldaw, adda na isarong amadre iti lugar da Helen. Kat insingasing na atulungan na ni Helen, nga agadal iti panagmasahe kan panagilot. Kabayatan na, inawis ni Carlos ni Maya iti may sa adate. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo italawas anapauluan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. No isuti ko nam, you're the boss. Kalpasan na, manganta iti restaurant. Nasayaat mo, tapno saan ako nga agluto. Sapay ko mata masansan arumwarta ng agpasyar, Maya. Nulakit ka na yun nak nga ilibre. Apikit tinasan. Agpaiso ka di? Kanayon ta arumwar? Day tamat lagayam. Asino nga iti agkid-kid nga agpasyal. Sige, kada malam, agpasyar ta. Umay kadagasan dito'y boarding house mo. Daytoy ti dagos dagiti tultulungan da nga agtraining nga agmasahe. Ijay mo ti pagtrainingan da o ijay banda. Ay, sister, mabalin ka di nga umay minto sa rongkaran ti apaw? Mabalin latta, tata. Nawaya kayo nga umay mang bisita ka ni Helen. Agyaman ak sister, italaang ngamin na maisina ti apok kada kamay. Saan unay amabayag ti panagtraining da, tata? Numalpas ti training da, mabalindan ti agawid no kayat da, sister? Uwan, tata. Ngamnomat kayat dati agtrabaho ditoy. Adamat massage clinic iti agduduma apaset ti kabisera. Nulakit ta amunan taon, mabalindan ti agawid, sister? Adalata kada kayo day tata. Tinapatag kat matulungan mi ni Helen. Oh, aglablaba ka man. Aywan, apayadyak makitkita ti anak mo. Ay, napan ijay kabisera. Isuro da ka nung agmasahe, kan agilot. Anya? Apay kumangay, asino tagpamasahe kan kuana. Kay kayat ti tao tagpailot iti saan abulag. Tapno makita na ti ilutan na. Addan tulat ta siguro. Kastang mo ti kuna dya madre. Saan nga ta nga inaramat dalaang ti anak mo iti sabali awagas? Anya ti kayat mo asawan. Amangan no saan mat nga ag-training ti aramiden ti anak mo? Napan kami ijay ka ni tatang. Napan mi kinita ti panag-training da. Naggapuam, lolo. Naggapuak man ije kabisera. Napan ko binisita ni Helen. Ay, kumusta ngay ni Helen? Nasayaat mo tapok. Madaman ti training na. Ay, damag ko. Amabalin kanumat nga trabaho ije kabisera. Win ka now. Ngam no saan mate? Mabalin nan ti agaway ta kumpurmay no sa dino ti kayat na pagtrabahuan. Mabalin ka di nga iti bukod na abalay ti pagtrabahuan na? Ay katwin tada ka numot itid da certificate na nga iso kat nag-training. Ay na, adan to trabaho ti gayem ko, lolo. Bareng apaw. Kumusta ti training mo? Balasang ko. Mayat-mat, sister. Masurutak matadagos ti sursuro da kanyak. Nasaya at mat. Saan ka nagkamalian ang tulong kan ka? Saan ko ang malipatan da ito nga inaramid yo kanyak, sister? Mangnamnama ak anasaya ti masakbayam, uray kasta ti kasasaad mo. No maminsan, damdamagak iti bagik, no apay abulagak, sister. Saan ka nga agladingit? Apagdarikmat lati biyag. Apagdarikmat? Saan kayo amawatan, sister? Saan tayo nga agnanayon dito'y lobong?
Nulakat saan ka nga kararamid iti may kaniwas. Agnanayon di biyag ijay langit nga gururay para kan ka. Sapay ko ma, tamakitak tilawag ijay adiso, sister. Agtalakay ti apo. Di na baybayan dagiti maikuskuspil dito'y abiyag. Maya, dito yak boarding house mamaturog Diyan ka ba lang ti agawid? Diyan ka mo kan. Basta siya. Maturo kak tanaulaw ak. Sigan tumit ngamin. Apay ang naginom ta. Saan ka di amaya ti uminom? Makaikat iti banog? Diyan ka mo. Ko naman naimas ti arak. Saan mat? Nagingal ka napait. Kasta lang, tanabit ka pa anaginom. Ngaminton maruam ka, naimas ton. Maturo kakit din. Ay, hindi ako manin makapanigi pagkatalan inton bigat. Sigurado ang nasakit na tumanin ti ulo. Di ure agmalmalama di ka mapanidya pagadalan. Ta agmalmalamat nga ilutak ta ulom. Tapno maikat ti sakit na. Kasano ti panagmanihom? Nagmalmalam ka mangilot iti ulo. Ang damot mang sublat iti van ngay man maneho. Apay nga da ka dito'y kamak. Apay anak kay data. Nalipatam ka din ngayong guyod na kitirabi Si kapay tinangikat ka dagiti pagananay ko. Ay sa lawasaw, inikikat ko kit din. Awan mat malagip ko. Uray sak, awan mo't malagip ko. Ngam, pagbabawyam ka di, tinapasamak. Wan, malagip kon. Kasano nagbunga tinaramid ta. Anya ko man wag bunga. Bayam Sapay jak pinalpas ti panagadal ko. Ilipas mong tulat ta. Nga manipo di ta. Dito'y akong dagos mo ngagyan. Asidag dito'y apagawidak. Kat, si kangarudan tagbayad iti boarding house. Ay katuwa na. Day talagayam. Saan ka di amay mayat? No iti asidag ti parlor mo ti pagabangan to ni Helen iti pagbalinan na massage clinic na. Bayat nga agpaiso, tatang. Aguyog kami amapan kan agawid. Adda kakanayon akadwana nukas pangarigan. Dayta nga ron tinapanunot kaw. Saan ama nagsursor? Isuadi na masiputan ti papapanan na. Ta saan mo't anarwam? Wen, tatang. Bareng bakanti pa'y ti may sa asilid iti asidag ti parlor ko. Kasanaw no adda mga bang? Ay, day talang ti parikot. Alangan mo't nga abangak. Kat saan pa'y analpas ti training ni Helen. Dandan di ka nun malpas ti training na. Apay di ka mapanagpasada. Aldawan. Bayam day tapasada. Di ka kaya tapanawan. Ngam naibusan ti intad ni nanang nga allowance ko. Inton bigatan ti panagpasadak. Umay ka man kit di dito. Hindi nakiguyod. Agkin-kinapkup ta kadilatan nga awan mo't iluto ta. At dapay basit kwartak. Intan tumangan iti restaurant. Kat nung ay awanan day ta ko nam abasit. Kasanon? Awan ti pagdanagam. Umay ka kit di. Si kamanlat makaamon. Ay na makikiat kita. Hello anak. Apay adi ka matagaw-awidan. Ada ka di pa'y kwartam. Kuangarod nanang. Awan kwarta. Ada ka di parikot. Apay akasta ti panagsaom. Ha? Awan parikot nanang. Sige, umayak to. Adda ngamin aramidan mi iti pagadalan. Kano ka nga rod nga gawid? Makitan to nanang. Intun malpaster aramidan mi. Isunto ti panagawid ko. Maala, ibagam nga rod no kaano ka nga agawid tapno amok. Amangan no adda ngamin papanak. Ha? Papanam
Ijay balay ti kasinsin ko ijay sa bali a probinsya. O sige nga Rodan, bye. Oh, apay akas kala na tukkaw iti ulag. Anya ti barigot? Imawag itay ni nanang. Damdamagan na no kaano akano nga agawid. Agawid ka, ha? Dahil ka dumawat iti allowance mo. Ibagam nga do ti babayadam. Tapno adumat itad na kwarta. Kasano nga inak dumawat iti allowance ko? Kad sa anak matin asumsumrak. Kad may isa, dakkelan ti tiyan ko. Di ibagam kininanang mo. Nayunan na ti allowance mo. Taddan apo ko na. Tapno dakdakkal ti kwarta nga itad na. Nakurang at talaga ti panagpampanunot mo. Agpakita ak amasikog. Kalpasan na, dumawat ak iti kwarta. Anya nga rod ngay. Ilibak mo kit na masikog ka. Ay, maliribo ka na. Anya ti aramida. Uray ko man no responsable kamot. Kanayon ka na bartak asumangpet. Anya pa'y lang ti pagkunam kanyak. Kat nalaingak mat. Oh, anya ngay ko mati paglaingam. Ibagaman. Isu nga rod amasikog ka ita. Kablawan ka, balasang ko. Adan certificate mo. Agyaman ako unay, sister. Nalpas matlangan ti training ko. Mapanak kita ija porokyo. Kayat mo ka diti sumurot kanya? Eta ka din, sister. Diyak pa'y matintariman dagiti gamit ko, sister. Madamdama pa'y matkit di. Ibagak ija may sa a helper. Atulungan da ka, amang ikarga ka dagiti gamit mo. Itibag. Nasingpat ka na lang dagiti helper dito'y training center, sister. Amo dati gamgamit mi. Wan. Amin asumangpat dito'y akaskan ka. Ikan mi iti numero amin agamit da. Ti helper ti mangikabil iti kamayo. Nukas jay amaakas. Tapno saan nga sinukat. May sa ti numero amin agamit mo. Kasmatla kadagiti dadduma. Saan ka day akadagito yan ti panaglepas ti training ni Helen? Wen, tatang. Ay, intaman kit di pasyaren, inton bigat? Aywan man anak kaw. Amuan ta no makalpas mo't laeng. Ada tao. Inak ilukat tiri daw, tatang. Ada ako, nanang. Nagbati ni sister ija ayan ti ado at tao ija sangot ti tiyangge. Intayo matagdangag iti bagana. Ay na, anak ko. Di mo pa'y imbaga nga agawid kagayam. Tapno imay da ka sinabat. Ala, idisum nga rudan ti gamit mo. Tamapan tayo iti ayan ni sister. Nagmayat matan ti panang taripnong ni sister kada tayo. Mayat no kanayon tayo amapandumngag no kasjay nga umaymanan. Wen, nanang. Talaga amayat. Kahit kasano gaya man ti masahista nga apo ko. Agabang tayo ka din iti pagbalinin tayo a klinik mau. Clinic adagos, lolo? Awan pa iti massage clinic dito ili tayo. Mayat tapno awan ka kumpetensyam. Abangan tayo ti may sapay asiled iti asidag ti parlor ko. Ijay kan nga agmasahe, anak ko. Lulaki tamayat day ta pagsapulan. O di mangala tayo iti lalaki a masahista. Ta isumot ti mang masahe kadag iti lalaki. Kat si kamot ti mang masahe kadag iti babae a customer apaw. Wen, lolo. Ada contact number kanyak ti lalaki akadwa ka nag-training. Asidag dito'y lugar tayo. Ay, di isun ti ayaban tayo akadwam tao. Nga agmasahe iti massage clinic mau. Saan man nga tan asumangpet day di alalaki? Napanan naman nga tan. Ay, sinalpag katikas to eh. Babawi kon anak kiden na kinkwana. Nataer nga agpaiso. Ngamawan matam muna. Irresponsable alalaki. Kasano da ito yan? Saan pa'y anabayadan ti abang? Sigurado nga agunget ti aking balay. Ay, buwisit ti kasto eh.
Anak, imayak diti klinik mo. Tadi ka pa'y mat nagmerienda. Customer ko amin dagita nakatugaw nang. Nakapila da. Saan ka di nga da kaduam? Isu timang masahe ka dagiti lalaki, nanang. Syakmat ti babae. Aduda nakapila. Kaluklukat laeng ti massage clinic mo. Ang adudan nga agpipila. Nasa uti may sa nagpamasahe. Nga adda ka no massage clinic di tabalasiw ti kalsada. Ngam nangina ka no ti awat da, nang. Kasta ka di? Ita nga minapanawan, sa pulen ti tao tinalaka. Tanangin na amin nga minan agagatangan. Sapay ko ma, tag na nayo nakastoy ti umay agpamasahe, nanang. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas a napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanping. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.